بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. أوصيكم يا عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Ас весет до дуьххьара сайга, тӀаккха шуьга Делах кхерарца, Далла муьтӀахь хиларца. Делах кхера дезаш ду вай даиманна, массо а хьолехь, цӀахь долуш, маьждиге даьхкичи, денахь, буьйсанна, некъахь долуш, хьо цхьалха висинчу хенахь, массо а хьолехь Делах кхера дезаш ду вай, вай Делан лайш хилар дагахь латто дезаш ду вай, таханлера хӀара беркате де. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар! Дела, хьо воккха ву-кх, массо а хӀуманал Дела, хьо воккха ву-кх, я АллахӀ Дела бохуш, Далла хастам беш, Дела воккхавеш дӀадолийна вай хӀара де. Дала беркате дойла вайна. АллахӀ Дала къинхетам бина вайх. АллахӀ Дала чӀогӀа дукха дезаш хилла-кх вай. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала хӀора дийнахьа пхиуза вайна ша дагавоуьйтуш ву-кх. ХӀора денахь АллахӀ Дала пхиуза: «Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар», олий, хӀора денахь пхиуза АллахӀ Дала ламазе кхойкхуш ду вай. Вай дицлахь а олий. ХӀора ворхӀ де дӀа моссаза долу, хӀора ворхӀ де дӀа моссаза долу, хӀора кӀирнах АллахӀ Дала рузбане хьадалош ду вай, оцу кӀиран чохь вай лелийна долу хӀуманна хьесап а дина, цунна жамӀ а дина: «Я АллахӀ Дела, хӀокху кӀиран чохь лелийначунна суна гечдехьа», аьлла, вайга хьесап дайта, хӀора рузбан де ду вайна. ХӀора шар чохь АллахӀ Дала мархий бутт бу вайна боуьйтуш. Оцу шар чохь, дийна шар чохь вай мел лелийна долу хӀуманна, оцу Ӏесаллина вай дохко а довлийтина, хӀокху мархий баттахь цхьа жиммал Ӏамал йинчунна, цхьа жиммал къахьегначунна АллахӀ Дала шена бен хуур доцуш хила ял ю-кх АллахӀ Дала кечйина мархий баттахь. Веза сийлахь лекхина волчу Дала къобал дойла вай хӀара марханаш. Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: «إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب». Баккъалла АллахӀ Дала собаре хилла болчарна ял лур ма ю, хьесап дар доцуш. АллахӀ Дела ша воцчунна бен цунна хьесап ца хууш. «فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون». صدق الله العظيم. Цхьана а дегӀан ма ца хаьа хьуна, цара йина йолу Ӏамал бахьана долуш АллахӀ Дала царна кечйина хила йолу ял. Дала сийлахь долу къудсий хьадисехь вай ма-аллара: «أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر». Шена дика Ӏамал йина хила болу, шен цӀена хила болу шен лешна кеч ма дина ша оцу ялсаманенаш чохь, цхьана а бӀаьргана гина а доцуш, цхьана а лергана хезна а доцуш, мел дукха ойла еш, цхьана а адаман дагадогӀур доцуш хила долу ниӀматаш ма кечдина ша аьлла-кх. Веза сийлахь лекхина волчу Дала вай лелийна долу хӀокху мархий баттахь гӀийла бахьанаш а дина, вай лелийна долу гӀийла бахьанех Дала вайна и ша лур ю аьлла хила йолу ялсамане лойла вайна АллахӀ Дала. Дала къинхетам бойла вайх. ХӀара мархий бутт дӀабаьлла вайна. Мархий бутт дӀабаьлла вайна, амма хӀара марханаш вайна фарз дина хила волу АллахӀ Дела حي لا يموت, даиманна ву иза, цунна муьтӀахь хилар дӀадала дезаш дац-кх вай, вай дийна мел ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш хилла: «أحب الأعمال إلى الله أدومها». Далла уггар дукха езаш йолу Ӏамал даим ерг ю шуна. ХӀокху мархий баттахь вайна, хӀокху мархий батто дуккха дика беркате хаза гӀиллакхаш Ӏамийна вайна, вовшийн къинхетаме хилар, оьзда доцуш долу хӀума ца дийцар, маьждиге лелар, Къуръан дешар, вовшийн гергарлонаш хӀиттар, мел хьайна хала хеттехь, собаре хилар, дуккха дика хӀумаш Ӏамийна вайна хӀокху мархий батто. ХӀара мархий бутт дӀабаьллера аьлла, и вайна марздина хила долу и дика Ӏадаташ вай охьадахка ца деза шуна. Шо шаре мел долу, хӀора мархий бутт тӀе мел богӀу диканехь сов долуш, талуш дӀадаха дезаш ду шуна вай. АллахӀ Дала къинхетам бойла вайх. АллахӀ Дала къобал дойла вай марханаш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, олуш хилла: «من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان له كصوم عمره», أو كما قال. Мархий бутт кхаьбна, Мархи бутт кхаьбчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа хӀокху шаввал бетта ялх марха кхаьбчунна, даиманна хада а ца хедаш, даиманна марханаш кхаьбна санна ял хир ю шуна аьлла. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала къобалдойла вайн марханаш. Кхана дуьйна дӀа шена и шаввал марха кхаба лууш волчо кхаба дезаш ду иза. Ас нийят ди, хӀокху бетта мела марха Делан дуьхьа кхаба аьлла, оцу шаввал аьлла дош шена дага ца дахь, хӀокху бетта мела марха Делан дуьхьа кхаба аьлла, нийят деш, и ялх марха а кхаба деза вай, шен дисина долу фарз марханаш а кхаба деза вай, хӀокху мархи батто вайна марздина хила долу, вайна Ӏамийна хила долу дика хӀуманаш Ӏад ца дуьтуш, хӀокху мархи баттахь малар дуьтур ма ду ша, сигарка юьтур ма ю ша аьлла нийяташ динарг варийлаш, оцу шен ниятах ма вохалаш иза, кхидӀа а дӀаваха везаш ву шуна иза. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала вовшийн къинхетам бечарах дойла вай. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала хӀара мархи бутт Дала, Далла Ӏамалина, Дела реза хила волу Ӏамалина Дала массо а оцу вочунах дӀацӀандина, къинойн моданех дӀацӀандина, Дала и ялсамане даха хьакъ хиллачарах дойла вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم.